enormous by me the creation le rain ceol agus me go córa canach chomá. Ach sulla enemy de sin bhain with the sapbar buchas gháil at the Bráthair as on Ghradam úntach seo a bhronna rash Choláiste Eoin agus is féidir le bheith cinnte de gur slán sa bháilte bheith sé seo in san Choláiste. Ní has dom agus de luig an tosa de lapan sin an bhile bhuiine le hathrá agus mar sin de ní has dom Nollaig athrá tar mé méid rá gan é seo ráile. Nuair a bhí tú féin agus na buna thoirí eile ann le lár na seascadaí agus an scoil seo bhanú goibh bhí fís goibh. Ní gcónaí gnéirín le daine agus le daine bheitthán agus an fís sinne éiscint faoi bhlá. Ach in san gás seo it's tá anásram rá go bhfuil an fís an ís go mór faoi bhlá an seo I Choláiste Eoin. Agus bíimse agus bíon an máistear de puire I Ghearán agus a Cnámh Seán agus bíon an máistear Gnacha ach go háirithe Ghearán is Cnámh Seán ó thaobh na Gaeilge de agus I bhríonn go dlú le fuireanúntaach múltóirí an seo. But ní mailing iad a bhola rómhinnig ach tá anna bhola fad a dul na scoláirí na scoile seo. Mar in níos a bhí goibh sé siars na seascadaí, tá sé go láidir na gríthe, tá siad anna dhéilis den Gaeilge agus ní bhain go Gaeilge có agus Gaeilge leabharta có ach Gaeilge de chaidán is iarta tá le cluiseann sa tír seo fel ár. So, mullam go mór se bhóchalí, tá lán cluisteann jobh goibh, tá lóchran tucadíhan is agus is fuair se lóchran sin a thuirtléamh agus a chur raig dín céad blúin eile scoláirí. So, gur míle maith goibh agus éimna níos